Komo ku awe tin e reunion di Komishon Sentral ku ta bai trata e lei, kuminsá preparando pa e lei di top inkomers, nos kier a trese nos preokupashon komo trahadónan di Aqualectra dilanti na e parlamentarionan kiko pa nan por tene kuenta ku nos di kiko e efekto por ta riba e kompania. Dikon e ta dje importante ei si bai mishi ku top inkomersnan pa loke ta trata e direktor di e kompania Aqualectra? Klaro. Den boka di pueblo e lei ta konosí komo un lei ku ta bai restringí entrada di direktornan, di kual nos no t'ei akinan pa defendé nan pasobra nos no ta representá nan. E forma ku e lei ta hinká den otro e no ta konta pa e direktornan so, e ta konta pa tur tur trahadónan ku ta traha den instansianan gubernamental di un òf otro manera. Pues, nos preokupashon ku nos a sinta awe aki nanan ta e simpel motibu ku den e kálkulo di e lei, ku ta un lei ku nos no ta kontra di dje, esei nos ke pa tur hende komprondé, nos no ta kontra di e lei, nos tambe ta kere mester bin un lei asini, pero Kalkulonan ku a wòrdu hasí den e lei no ta korekto, a hiba ku e montante ku nan ta papia di dje den e lei a bai asina abou ku e ta drenta den nos cao komo trahadó. Anto p'esei nos ta aki nan, pasobra nos a aserká nos gerensia, nos a puntra puntr'el kiko ta efekto di un lei asina aki den nos kompania i básikamente nos ta papia di ku e ta tumba nos salaris kal ku 27 i mei por shento. Pero esei ta e top inkomersnan so kiobo di e otro trahadó di e otro empresanan? No, e no ta top inkomers. Esei esei ta e parti ku mi ke trese dilanti. Nan ta yam'é top inkomers. Mi mi ta kere tur hende ku ta gana riba mil florin ta wòrdu yamá top inkomer. Pasobra den un kompania tékniko manera nos, un salaris struktuur ta manera un trapi ku a base di bo profil, bo funshon, responsabilidat, enseñansa bo ta kana subi. Si bo tumbele esun ariba asina drástiko, e ta forma e domino effect bin abou. Pues, dikon nos ta para aki nan? E preokupashon di tur trahadó ta ku e efekto ta kana drenta di e funshon mas altu te n'e funshon di mas abou e ta tumba. Pasobra bo tin ku keda mantené un profil di funshon den e kompania.